Haino Jaga Seklaiwi Bulai-Toklai Wnglaikha Sidhai Mohanpur Thanani Bisingo Khobjak Hezamara Artha Chandra para Amchaio Patimungo Sago Dukhumankha Khorokbrwi Borok Paithago Patimungo Kwrwngjak Tongnairokni Mungwi Sidhai Mohanpur Thanao Khlaijakha fire Patimungo Khoktumani Bisingo Shamanka Khorangmala Debormani 15 kani Jaga Hezamara Artha Chandra para Amchaio Tongmani Haino Fiaba Jaga Haino Tabuk Shankar Deborma de Robindra Deborma Khorokni Borok Shegi Tonglaimani Khoktuma Patimungo Khorangmala Deborma de Bininoni Borok Koksanan Thangai Robindra Deborma bai Choprobjak mani Khoktuma Kashe Faika Patimungo Sago Dukhumankha Khorangmala Deborma Sonjit Deborma Borojo Deborma de Rohes Deborma Abai Haino Shaka Sago Dukhumanarok Ani Jaga igo ani babu ni Khobjak no bolong khobro Sabo Robi song Robi song ta kami boroboni ni ko para to mata khu ka di lau thangata para ni bungu to tong nable sino bada balo sora jin mo balo sora ni Robi tai sabo mung Borok ngo songkor ngai omorjia Robi ngai ko soton tema sunil oboke mia ni theke da hogi tong na tini tini ka hopalia tini wa bijar khanya ni hopalia o tini ke noro bicar kami wo emne dago salanya ni thangata ja I parawa ngai tam salaka salai cuma ya ko urpunang di ka bulai aku bui Borok bui ni be kata Borok mo urpunang ge Khorobus puja kha ngo ani busa ani chamri bai Borok bu bai asa bu go busala masa bu bai asa masa an chamre 3 jona ngai yang sakani masa ko jana kha dega rok tu yak dega ba sunana jong kha bno sabono ngo borjo puja kha bonai sabo sopon tai tai masa selak lok sini ya anggal bo sin na tongma busa mari de ba noro Thanao mamla khanya da tabo aba tahu pas phaya ko gujang ka Borok tam khaibe no Thanao noro case nan bkhak thang jato Thanao case noro Thanao dung dudi tuno ta akrong khai bla ta phai ke Borok ta anti jak nge aban jung mari nai ja salai ma ko nai ja phaibe ka tuta Borok ta anti khai lo Thanao mamla khajang nai rok na Borok ta emne busakani hai tong salai ma ya o jaga de langa jaga bango jung sui nai je khu jaga khai busakano ba pochi sotung ano no ngai joton jin jaga mang sorong yang kereng ge ayu jin dokhl mang jung jawo babu khayo ati mang jin ngai alo khai a sat ngo aban pare khai jung khai jama ngo kicha bahano jung no maya nang ge ani babu ngai ngo kicha aron hoite khakile yei jumia sanam boi dos kani di khata abo se tabo sego joton khokhibe ga yanggo Dokter sap hok to ma yang khaksa hok ka babu an babu thali bagan khayo abo yanggo gai thali bagan khayo yanggo hok khongui kiba ga gai ar para ano yanggo babu bang di mane o jaga hok ba ka u jaga wa ar para ang thanga ang sori hamya to ti chhatra ano puthana ka putha to ang thanga hinika nono bodo bukha boto khai bulia ano bulia ga adina ang ngo sori chhatra wa bu phang ngo to ba su phang di ton mane maya tikili yang ang sori chhatra ano puthana ka putha to ang chhatra wi Patimungo Paithago Sidhai Thanao Khlaijakha FIR Patimungo Police Tam Sakthar Munharna Buzarano Kok Shanai Euro Report Chini Khorang